Menyala bangku. Tuh dengerin. Ini contoh nyata, udah gagal ganteng, gagal kaya. Nih kata-kata bijak dari Bapak Guru. Kalau kita udah susah di dunia, jangan lagi kita susah di akhirat. Yaudah yuk kita ke kelas. Iya. Hai, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cang, aneh balik ya, mau nyari-nyari kerjaan. Siapa tahu ketemu orang baik dikasih kerjaan. Yeay, hari gini masih aja ngarepin orang baik. Kalau kita lagi susah, emang kagak ada yang pengen bantu. Tapi kalau kita lagi seneng nih, wuih, semua orang bilang kita saudara. Iya, Cang, aneh ikhtiar dulu ye. Udah dah, nih doain, semoga ente sukses. Amin. Kopi latte 30 mana? Catat dulu ya, Cang. Bang, aneh modal di dagangan pakai duit, bukan pakai catatan. Mana sih nih? Atau ente aneh selepet? Ini Cang. Kembali mana? Nah, kembalian. Kagak ada kembalian lah. Kopi latte 30.000. Nah, hidung aneh tuh 20.000. Karena udah nahan baunya ente. Sudah. Tua-tua jago banget malaknya. Awas ya, nanti kalau ente butuh angkot aneh, aneh palak balik ente. Awas ente. Ye, kayak selalu bikin aja ente. Orang kesini cuma ngeluh doang, udah bau hidup lagi. Ah, laris, laris. Aduh, aduh. Penonton. Sore-sore gini enaknya main golf kali ye. Yaudah nih, aneh panggil dulu supir aneh. Sopir, per, siapin Ferrari aneh, cepet. Aneh pengen main golf. Iya dulu. Aduh, enak banget ya.